Pemirsa, sudah menjadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo dewek. MS, warga Lorong Saudagar Yucing, Seberang Ulu 1, Palembang, buat laporan polisi karena ngalami luko tujahan di badan samo luko lecet di rai. Nasib apes yang dialami MS, salah sikok warga yang balik di Lorong Saudagar Yucing, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, sudah menjadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo dewek inisial BAR. Atas kejadian tersebut, korban yang direwangi emeknyo laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Dari cerita emek korban, Fitri, di depan petugas piket SPKT Polrestabes Palembang, menjelaske bahwa anaknyo MS yang sedang main di Jalan KH Asyhari, Kelurahan Tujuh Ulu, Kecamatan Seberang Ulu 1, Palembang, tepatnyo di depan toko Bintang Jaya Elektronik, tibo-tibo dipanggil terlapor nak minta duit tambahan buat beli minuman tuak. Terus duit anak korban diembek pakso oleh terlapor sebanyak 6.000 rupiah. Dak cuma sampai situ, ruponyo terlapor manggil lagi anak korban dengan alasan nak balikke duit yang diembek terlapor. Pas anak korban deketi terlapor, dak taunyo langsung nampar rai anak korban. Sudah menampar, terlapor langsung nujah anak korban di bagian belakang. Atas kejadian tersebut, anak korban ngalami luko tujahan di badan bagian belakang samo lecet di muko. Dia ini kan apa, ketemu di bawah proyek. Itu apa, minta duit. Berapa? Dia dak katek duit. Minta duit berapa? Minta tambahin beli tuak. Dak katek dia nak dia. Aja aku dak kalu meriksa jinyo. Periksanyo di polsek sana. Adalah duit 6.000 diembeknyo. Dia anak aku tadi dia ngomong. Diembeknyo. Dah, berlari dah ni, sudah diembek duit tadi. Dipanggilnyo, dipanggil tadi. Bawa ke sini jinyo. Ini dia duit ini. Oh, ini yang aku balik. Bukan balik, ini nampar langsung. Dia nampar itu tujah. Oh, tujah juga? Iya. Di bagian mana tujah tadi? Itu belah kiri, eh. Mana? Belakang. Iya, belakang. Pelaku tu siapa kito? Masih tetangga apa mana? Tetangga. Sekampung? Iya, sekampung. Tetangguan pulo? Iya. Oh, sering dia? Tiga rumah, empat rumah lah. Sering apa galak malak itu dia tu? Tahu, kalau anak beri jalan ini. Berarti dia tu malak tu nak minta tambahin. Itu, Pak. Mak ini laporan emek korban sudah diterima pihak kepolisian. Terus bakal tindak lanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang guna pengembangan. Suryadi, PAL TV.